Аиԥылара иалахәын Кавказ абызшәақәеи акультуреи рыҟәша аиҳабы Феҳми Ӡыба, амаӡаныҟәгаҩ Али Агрба, Аԥсуа Федерациа аԥасатәи ахантәаҩы Аҭанур Аҟәысба, Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Боџьгәа, аилак ахаҭарнакцәа. Бадра Гәынба ҳџьынџьуаа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит ҳашьцәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҟны рбара гәахәара дула ишидикылаз. Даара гәахәара дууп иахьа Аԥсны шәахаҭааз, иаҳдыруеит иахьа шәнапы злаку аусқәа, акырӡа ҳажәлар рзы гәахәара дууп ас еиԥш аимадара анаҳзыбжьоу. Иахьа шәара ара шәыҟазаара иҭагӡаны ҳалацәажәоит ҳҿаԥхьа иҟоу, иқәгылоу аусқәа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, сгәы иаанагоит, ҳара иагьараан, егьа инырццакны ҳаибабара, уи даара хәҭыс бзиоуп, избан акәзар, иаҳа агәыбылра ҳзаанхоит, аибабара иаҳа имариахоит, ҳгәаанагара еиуеиԥшым азҵаарақәа рҟны ҳалацәажәар, ҳара ҳнапы злаку аусқәа иаҳа аӡбара, арманшәалара иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Издыруеит, кыр шықәса, Ҭанур, уара унапы злаку абри аԥсуа бызшәа азҵаарақәа аиқәырхара, Ҭырқәтәыла иҟоу ҳдиаспора рхаҭарнакцәа арызнагара, арызӡыргара аусқәа, иахьа урҭ азҵаарақәагьы ҳалацәажәап. Абарҭ хышықәса, ԥшьышықәса иҭагӡаны, Аҭанур, шәара иҟашәҵаз, шәара шәкоманда инарыгӡо азҵаарақәа кыр зҵазкуа хҭысуп, избан акәзар, издыруа Дәызџьа имҩаԥыжәго аусқәа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университети шәареи ацхыраара, шәус еилагӡаны, аԥсуа бызшәа арыларҵәара аганахьала уи даара ус бзиоуп. Шәааи, убри азҵаарақәагьы иахьа ҳалацәажәап, иҵегь аҳәынҭқарра аганахьала ахаҵгылара ахаҭаху, ацхыраара ахаҭаху, ҳара ҳазыхиоуп ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа аӡбара. Иазгәаҭатәуп 2024, 2025 шықәсқәа рзы Дәызџьетәи аҳәынҭқарратә университет Кавказ абызшәақәеи акультуреи рбазаҟны ишаԥҵаз аԥсуа бызшәеи алитературеи рыҟәша. Ари даара ихҭыс дуны иҟалеит Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа диаспора рзы. Ҳџьынџьуаа рделегациа ахаҭарнак Аҭанур Аҟәысба Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адкылара иҭабуп ҳәа ахҳәаауа иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра анапхгара ҳџьынџьуаа рахь иаадырԥшуа ахаҵгылара. Аԥсуа бызшәа ҳажәлар ҵасыс иамоу, культурас иамоу, нормас иамоу зегьы еиқәнакны, еиҿнакааны ҳаидызкылуа, реиҳа иду, реиҳа ихадоу усуп ҳәа са сгәаанагаразы ауп. Еиҳарак иаҳҭахыз убри мырӡны, убри анаҳмырӡлак аамышьҭахь изегьы ҳаиқәнакны, ҳкультурагьы ҳҵасқәагьы еиқәнакуеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Убри азыҳәан даҽакала ҷыдала ҳазааҭгылауеит. Арахьынтәигьы иҳауа ацхыраара ари аус реиҳагьы ишацнаҵуа уи агәра џьгар сҭахуп. Ҿыцны ҳалагеит сынтәагьы абжьы мышкқәак рҿынӡак 20-ҩык, даҽа 20-ҩык ҳацлон иаауп сынтәатәи ауниверситет акрыҿхахьы ацара азыҳәан иаауа аԥышәа рызхалазырхәны збалқәак қәас иалызхықәуа, урҭ заҟаҩы аԥсуа рылан иаауеи, заҟаҩы тәым милаҭны иаауеи, сыздырӡом, аха 20-ҩык ҳацлон иаауп, есышықәса абас 20, 20 иацҵаны, насгьы иаанарҵәаны, реиҳа аҳаракырақәа рахьгьы ицартә, Ҭырқәтәылагьы ари абызшәа еиқәырханы, ари Аԥсны ада уаҳа даҽа ҳәынҭқарк аҿы иаҟаӡам, ишыжәдыруа еиԥш. Ҭырқәтәыла аҳәынҭқар абзоуралоуп, ари аҳәынҭқарратә ауниверситет ауп. Аҳәаанырцә инхо аԥсуа диаспора рхатәы бызшәала иҩуа, иаԥхьо, ицәажәо системала иреиҳау аҩаӡара аҟынӡа инаганы аҵара ахьалыршахаз аус рџьабаа ду алоуп уа инхо ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа. Дәызџьетәи аҳәынҭқарратә университет аҟны астудентцәа аҵара ддырҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭҵаарадырра акандидатцәа, адоцентцәа Ева Ҭаниаԥҳа, Фатима Кәарҷелиаԥҳа, Риҵа Оҭырԥҳа. Дара излазгәарҭаз ала, аҵара зҵо зегьы даара бзиа ибаны, рхы-ргәы аҟынӡа инаганы иазнеиуеит. Аԥхьаҟа дара арҵаҩы изанааҭ ҳәа адиплом роуеит. Иҟоуп ауниверситет аҟны иаанхо, иара убас ашколқәа рҟны арҵаҩцәас аус зуло. Астудентцәа рыбжьара иҟоуп аԥсуа бызшәа аҵара згәы азыҳәо хылҵшьҭрала иаҭырқәцәоугьы. Ара иаадыртыз дара аҳәаанырцәтәи афилолог, аԥсуа ҭҵааҩ, азанааҭ аԥсуа бызшәеи алитературеи. Ианалгалакгьы дара арҵаҩцәахоит ҳара ҳаиԥш. Адиплом ирырҭо дырҵаҩуп, изанааҭгьы аԥсуа бызшәеи алитературоуп ҳәа ианылоит, иара уа Ҭырқәтәылоума, даҽаџьароума днеины ҳара ҳаиԥш аԥсуа дырҵара азин иауа. Уи еилаҳан агьама ркит дара. Иаароуҳәо инарыдуҵо зегь ҟарҵоит, насгьы Еибыҳәаны ҳаҟоу, иалганы рдиплом рыманы ицеит акәӡам. Аҵарауси аҭҵаарадырра уси рхадкыланы уахь ршьаҿа ихыргахьеит. Иагәылаланы абызшәа аиҿартәашьа ҭҵааны, анаҩс дара рҵаҩцәаханы игылоу, ауниверситет иадымҵуагьы ҳамоуп, иаанхо ҳара ҳазԥсахуа, анаҩс ашколқәа рҿы инеины аусура иалагогьы ҳамоуп. Актәи агәыԥ ижәбо, рхы-рыԥсы аҭаны, абри иазааԥсаны иаазыртыз зегьы иаадыртыз анарха иуа инагӡахо иҟаланда ҳәа иашьҭароуп, егьрылшоит, агәра ганы сыҟоуп. Ауниверситет иҟанаҵаз аџьабаа ӷәӷәаны иацны, 10 шықәса инеиҳаны абас иҵит иалдыршаратә абри аҩыза ахҭыс. Ишыжәдырԥшуа, Кавказ абызшәақәа иаартны аус руеижьҭеи 10 шықәса еиҳауп. Ари аҩыза ахҭыс, иашаҵәҟьаны, ҳажәлар рзы ари шьаҿа мырӡгоуп, шьаҿа дууп, ирыдсныҳәалоит еиҭахгьы, Аԥсны адагьы аҳәаанырцәгьы абри аҩыза шәазхәыц, арҵаҩы дуааӡо, нас уи арҵаҩы ахәыҷқәа иааӡо, абри аҩыза алшара иҟалаз ҳара ҳаҳзыҳәан гәыҭгагоуп. Даҽа ганкахьала, егьа ҳхыԥхьаӡара маҷзаргьы, ҳхы шеиқәҳархо убри агәыӷра ҳнаҭоит, ус ами, шаҟа абиԥара еиҵанааӡо. Ара иҭалаз, уажә ишышәҳәаз еиԥш, ихәыҷқәаӡам, ашкол аҟынтәи ршьаҿа ихырымгаӡеит ҳара ҳашҟа, аха иазхәыцны, гәык-ԥсыкала абри ала, егьа ргәы казыжьуаз ыҟазаргьы, ари ԥеиԥшс иамоу ҳәа ижәдыруеит, нас еиуеиԥшым, аха убри аангьы гәкажьра ҟамҵаӡакәа иахьа абра иҟоу иашаҵәҟьаны иҟарҵаз ашьаҿа анарха иуп ҳәа агәыӷра ҳамоуп зегьы, шәаргьы, ҳаргьы. Идыруп, аус имариаӡам, аурыс бызшәа здыруеи, аԥсшәа надурҵо, аԥсуа алфавит здыруеи, аурыс алфавит ашьаҭала ишыҟоу жәдыруеит. Ара убри аганахьала еиуеиԥшымкәа иаҳԥылаз ауадаҩрақәа даараӡа имаҷӡам, алатин графика здыруа, анапылаҩырала ианалаго мацара шаҟа убри ауадаҩрақәа аҵаз, аха убырҭ зегьы ириааины актәи ашьаҿа ҟаҵоуп. Агәыӷра ҳамоуп ари, нас еиҳагьы ҳамч еибыҭаны еиҳа-еиҳау аихьӡарақәа рышҟа. Зегьы ирыдысныҳәалоит убри гәык-ԥсыкала, даара џьабаа збаз ҳарҵаҩцәа абра итәоуп, раԥхьаӡа иргыланы шәаргьы адгылара иҟашәҵоз еиҭабуп. Аиԥылара иалахәыз Дҩызџьетәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара зҵо Семра Ешԥҳа ахада изеиҭалҳәеит аханатә аԥсуа бызшәа маҷк еилылкаауазҭгьы иахьа дшыҩуа дшаԥхьо, уи ала ицәгьамкәа дышцәажәо, аԥхьаҟа иҵегьы еиӷьны ишылҵо. Сынтәа ауниверситет иаднакылеит даҽа 20-ҩык, есышықәса ари аус иацҵахоит. Арепатриациа азы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Боџьгәа иқәгылараҟны иазгәеиҭеит аԥсуа жәлар ахьыҟазаалакгьы рхатәы бызшәа гәцарак рыла ианазнеи, уи ҳаимадара, ҳаибабара, ҳгәыбылра аус ишацхраауа, рыԥсадгьыл еснагь ишырзыԥшу. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл аҟны рбара деигәырӷьо иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарра аганахьала ахаҵгылара зҭаху азҵаарақәа зегьы адгылара шарҭо.